Mühimmatı dikkatli kullanın. Getir eli. Gel. Allah'ım ne zaman bitecek bu? Ne olur bitsin. Kaldırma sakın kafanı. Gör işte. Masal geliyor değil mi bunlar sana? Seni nasıl kullandıklarını anlamışsındır umarım. Kurtar eli. Emredin komutanım. Hafızın yanına gidebilir misin? Giderim komutanım. Keskin nişancı görmeden çıkma sakın. Hafızın yanına gitmemizi bekliyor. Afet! Göster nerede? İşte orada. Kurtar eli. Evet. Çek, çek, çek! Çek, çek, çek! İyi misin? Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Merak etme. Yorma kendini. Bakayım. Dermiş geçmiş. Sıkıntı yok. Hakkı! Ey gökleri ve yerleri yoktan var eden Rabbim, benim vekilim sensin. Benim canımı Müslüman olarak al ve salih kullarının arasına kat. Kat. Durumu nasıl? Kötü. Çok kötü komutanım. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hafız. Benle kal Hafız. Hafız. Ben bittiyim. Fazla şarjör olan var mı? Tabancamın son şarjörü. Yaklaşıyorlar. Dikkat edin. Bırak onu. Bırak. Bırak onu. Vursana lan.
Vursana amına koduğum çocuğu. Hafız.